عسرة فنظرة إلى ميسرة وأن تصدقوا خير لكم إن كنتم تعلمون. وإن كان جو أسرة يلان تنبغي نشري خطوين غالي أن تنبغي خطوين غالي فانتمها فنظرة أن كمان دقوندي إلى ميسرة كتاغانا ويكتا ناكينا أنت مغنى نسري أنك يميتو نانتيكي فوفو تكي مغالنكي من مغاتي نتل البوليسيون نكرياندي نتل الجنرال نكرياندي نانكلي دبقومين نقواندي نانكلي المامين نق لا ما كن دبري أني مياخي نهاربان تكي مغا الدقون دي سالا لغان نوي نانا ما كنا فنزلة إلى ميسرة وأن تصدقوا خير لكم أن ننقص ينفتنبو كي يمي دوباني ننقص أسدق يدوباني كن ينقص غدنا ما كنا ننقص ينفي دوباني تا ننتين ينفي دوباني أوتو نسدقنا خير لكم كن ينقص غدنا دينا تنغتي ننقل دبو من نقواندي ننقل المامي نقواندي ننقل جندرمري عندي ننقل بوليسي عندي كومسيرا لا وأن تصدقوا خير لكم إن كنتم تعلمون يلي سبخين دينا ينفينا خيري بيدو جمو بيغا يلي خغاتوش كوش ينفي دوبان الناس سدقين دوبان كن ينفي أيك القرآن مفوتو واتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون. واتقوا يوما أكنوا كتلين كان دي آغن يوم القيامة ترجعون فيه إلى الله خشوغا وني بقى خبرني نانشي الله جمنا خاني نانشاكي كتلا ثم توفى كل نفس ما كسبت ساغال كمان كوتا ناري مالا غدا يمكن تشوتو غادين تيمان دي انغري كبه كيترغولي دونا نكو غاي وهم لا يظلمون الله تسرتو ناو نافونا غتي بكا انغولي سرنتو غادينا الله تسرتو نافو جيدي انغولي بورن كامانغا ماتنا الله تسرتو نا كيف أي ليلة yang kan ini kamu apa? كيف أنا هو كذا أنا هو كذا إذا تدايمتوا أنا هو كذا هاي اللي كران كوني شو اللي كران كم إجازة أنا شلاليا هاي اللي كران أنا هو كذا كان هاي اللي كران كشورا اللي كران إجازة أنا شلاليا كان شورا اللي كران يا أيها الذين آمنوا إذا تداينتم بدين إلى أجل مسمى فاكتبوه وليكتب بينكم كاتب بالعدل ولا يأب كاتب أن يكتب كما علمه الله فليكتب وليملل الذي عليه الحق وليتق الله ربه ولا يبخس منه شيئا فإن كان الذي عليه الحق سفيها أو ضعيفا أو لا يستطيع أن يمل هو فليملل وليه بالعدل واستشهدوا شهيدين من رجالكم فإن لم يكونا رجلين فرجل وامرأتان ممن ترضون من الشهداء أن تضل إحداهما فتذكر إحداهما الأخرى ولا يأبى الشهداء إذا ما دعوا ولا تسأموا أن تكتبوه صغيرا أو كبيرا إلى أجله ذلكم أقسط عند الله وأقوم للشهادة وأدنى ألا ترتابوا إلا أن تكون تجارة حاضرة تديرونها بينكم فليس عليكم جناح ألا تكتبوها وأشهدوا إذا تبايعتم ولا يضار كاتب ولا شهيد وإن تفعلوا فإنه فسوق بكم واتقوا الله ويعلمكم الله والله بكل شيء عليم. كان القرآن شو آية خور القرآن آية نشوف خور نتيال يعني تنبو كبارين
nanti ani khadi ay legere be khada ga ko qur'aniya yani asilla ni ngamatu nanga asilla ni ga shura be mungudi khante ke ba ko khore mi aga khore nyan nam allati ya ayyuhal ladina amanu idza tadayantum bidaynin idza ta'amaltum bidaynin aw idza dayana ba'dukum ba'dan yelle khayo gana tambo muru khayo goya fi shira'i khobenga tremendenga wa bai'in ado gagenga wa silmin ado yillin tambonga wa qardin ado sumundenga yani kagana kusumuru memaga yani ila ajalin musamma kata kati tuintena kata datina tuintegani faktubu khala safaya yani tambo khala safaya sumunde khala safaya nan kobe me ya godenga ma agamanya kita khala safaya ana famde silm yillin tambo khala safaya faktubu wal yaktubu bainakum katibun bil adl safanda na be gatambo chamana kana ana safati telomon ta kunya ide amma ka kafi ke be gatambo mutu amma ka kafi ga tambo mutu ke ana safati telomon ta kunya amma ka fojiri amma ka fonasi wala ya ba katibun an yaktuba kama allamahu allah safanda nan kam ma bar safandini serenga na ti kati yeli tambo chawando kati na kanga an kana barana ti manina kaga mahara manina kaga mo allah ne serenju na tuana ya magabara idan kirna tanal tambon chafa wala ya bakati mu an yaktuba kama allamahu allah kuma allah dan kanya tuana ngo makanya fe allah nan tu indi kharangin do safandenga idan kirna tanal tambon chafa magabara daga chafa kama allamahu allah falyaktub safanda na kina tambo ke safa wal yumlil ladhi alayhi allah ke daga da tambon mutu kinyan kawa kongo kinyan kawo tin da wujun tamya dawdi no kerja ke daga da tambolo ni kenta kawa ko ngode la onalla Allah ni hakimunga makanya de ke daga da tambon mutu de kenya kawa ko ndaw wuju nyaw ndaw wuju ni filaw ndaw wuju ni tamya wal yumli lillaji alayhi Allah imla'u mbugu yiral ko imla'u wal yumli lillaji yemmen dan taxi ki tambo kiya alayhi la ko ke de tambo nga xannga kenya kawa dan taxi ni kenya kawatini nda kyawutu na wal yattaqillah anan kana la ide anan kana la ide aga de kede wutu amma ka funna ci bakka ide an kana la ide wal yattaqillah rabbahu an kana la allah de kana kama ngaw amma ka funna ci bakka wala yabkhas minhu shay'a hari bujinni amma na ci bakka tambo kede aga da wutu dana kenya ko fa in kana allati alayla qusfiya agara ni kebe tambo ngal khawye nya gani komi antari goro tamido tampille gode bakka mendu bawo khawye nya ne kendre keta aw doifan wala lampun nya gani hakala lampun nya ni wala turin nya ni malamina mbucin nya ni kendre aw la yastati wa yunillahu wala ranta ko ngoyi ne do amene bawo mumun nya ne falyumlil waliyyu bil adl sebe gana wolinga afaba walla addida walla gogoni abisa nanta kenna tambo ngakengo nanti nke kati fulani ada ke tambo autu kati fulani ya kenna ko bire ngai miranga to ko hakli lampun kenyani turin kenyani lemna lamana nyani khawye nyani mumun kenyani arante sekane kembere fal yumlil waliyyu bil adl aga abisa nante daga tambo ke dantakini ana dantakiti talamonta kunya ide واستشهدوا شهيدين من رجالكم كذا نتامو وتانا نشفه كنيبان شرانو في القانون شري جل الإسلامي نياده جل يبو يا قالوا في يبو نيانده يبو ده من الإسلامي نيانده كافر نيانده كلامون تنيانده نيانده كده وليشهدوا شهيدين من رجالكم فإن لم يكونا يلي يبو في اللي جمع كتيخا فإن لم يكونا رجلين يلي يبو في اللي جمع يبو في اللي جمع كتير فرجل وامرأتان كم بلا يجوبان أدو يخلو فيه باو يخلو فيه شلا خون دم يجوبان شلا خون كم بلا يجوبان أدو يخلو فيه ممن ترضون من الشهداء شرب خير مقدمني شلا خون عني ده تلامون تونغ نيام ده
mumini ngani yande Allah kanano ngani yande mimman tarduna min ash-shuhada anta dilla ihdahuma yalli shedanu ku fil bani gana mungu fatudhakkira makenya fe fatudhakkira ihdahuma al-ukhra bani na bani kimmandi shedanu ngani fillo yalli bani ngana mungu bani ngent mungu no surtout asafante ni me khayno khati mungu ya yani ken kam mo ngera tan ki na fatudhakkira ihdahuma al-ukhra wala yaba shuhada ijamadu shedanu kana makabarri ni shede de bilengi gani khafir iganan nanti yeli shede makabara daga shede na kakhbar nanga ba ho gera te da la daga shede ante le shede talaya makanya fi ante shede golli shede da bana Allah kan tantu woni tayya sheda ko kay Allah nan tu woni tayya na ijamadu bilengi gani khi ijamadu mim ken zaidunya amana ijadu mimun nisilatun zaidatun nam wala tasamu kama tumbagunta hude anta tubu kana tatambo chafana shaghira nan ta bucunne nyani buru aw kabira wala nan ta gabe nyani buru ko gamu do milu xal safande milu xal ba ko gamu do milu ko tan ba na chakati ni safande ay koy nan ta lama nenni xal safa nan ta gabe ni xal safa alamana gabe xal safa kama tumbagunta ko kan safan nam xal safa nam shaghiran أو كبيرا إلى أجله كنا دكتي قاكم منه أنا نتمو تسرنا دكتي ينقوم من ده كتخشوا كتسينه كتكوه كتكوتابانه دكتي ينقوم من ده أبجوا هال تمولي مدانا خورانا كنيكم كم كده دكتي ينقوم نعم جالكم عندك لانكو كيتو بني وري ودي كو كندو ده أكساتو كواني تلون تاهم إن الله الله بنيا وأقوموا كواني تلون تاهم فوقورنا لسهادتي سيدا غندنا وأدنى كياني غانتين تونتا الله ترتابو خنا واسي سكنا سكنا تنونا أشفت سيدا من سيدي سكنا نوما خطيبا سكنا تنونا نكنا في نعم إلا تكون تجارة هاجرة تديرونها بينكم ما كان تغنى يجابون ديوكونا حاجي فراغ نمينا غانا حاجي يوري نمينا غانا مثلا قمي وشوني سقاباني أساسا موشوني تابلوباني أخوي وكنتبا شرق ناري بونا كنا فوري أنا رأي كتنجايا كأنتين كمغا بمانا كنا دغا وطو كمغا نينتنون بغاي كنا سنة ننتي كنا ndaga wutuwa ga gana ka tigiri na daga ka tingina makenya ke walla wecin pinyani ha bimana wecin pinyano wa kele kini ngada isani nga wecin kitana kuma kini sefande parce kuni jagundi yo kunya kadi yori ni mena kana kadi frawo ni mena kana sefande to ko kunkunga makenya ke yani tudiruna bainakum falaysa alaykum junahum alla taktubuha junubun takaya yangon takaya liqiyan takaya har khagabu kunkunga safa naam kawa ashidu kana sheda non bagandiya ija tabayatu kanda ko bebeya ando serenga nani sin ko boneme maka nani mega je ko boneme maka nani mobile ko boneme maka nani nan ko boneme maka nani har serenga ko boneme ya har bore ya kanda ko boneme kala sheda non ya sheda non sulina sheda ngeda mo ke ko koy wuri ti ko koy sheda non mo makenya he abita nya gajanga do maka har sheda non bagan wallahi wogana to Allah ke kitabiya gajanga tanya non nakha ogo mo tokka yani gajanda de kidi gajan nambara ke do politique sugaru nanu ko nga ogo na tokki ce kitade gajangan tay gajanga kitro nanu ko nga wasiru jatta baya kanda ko be miya hade cida no nyabagandi wala yudarra katibun kamma sefanda nan toro wala shahidu kamma cida nan fatoro kedi mana frana mana filandi wala yudarra katibun sefanda nan ma toro ndenya sefanda ngade aga telefon ka ga meken ko na wala shahidu sheda na kama katore ne ti sheda kungade aga tele sheda kigaring mana ni filana di kadi fam kama ta banda nan toro fonni bana li ke shafa fonni bana li an kan fara fonni so ko ta banda nan toro wala shahidu kama sheda nan ka toro fonni bana wonda ka bakali fonni bana wonda ka tamba fonni bana wonda ka dabu menno la kama sheda nan toro sefanda nan kala maka toro di ti sheda kungade ni sefanda ngada ka tele garing shafa sheda nan kam maka toro di ti sheda kungada ka tele sheda ti garing ma alki mana ni pilani fami mashallah na wa in tafalu kada na daga kenda bari sefanda nan ngana daga toro di ti sefanda nga
me sira ngana daga torondi ki seda kunga wala kaga daga tabanda nan toro maka daga seda nan toro wa in tafalu kaga kenda bari fa innahu fusuqun bikum tan fasiqa kun yaltiqay tan fasiqa kun yaltiqay wattaqullaha kana layde wa yuallimukumullahu allah yakatuindini siriyanga allah yakatuindini idinanga allah yakatuindini ijingunga wallahu bikulli shay'in alim allah ni tuwana nyanti fu irani robo na سورة البقرة التي هنا وإن كنتم على سفر ولم تجدوا كاتبا فرهان مقبوضة فإن أمن بعضكم بعضا فليؤدي الذي أوتمن أمانته وليتق الله ربه ولا تكتموا الشهادة ومن يكتمها فإنه آثم قلبه والله بما تعملون عليم وإن كنتم على سفر يلي قدنا نسافر كلين كما قد تنبو مورميا ويتل دكارو اندو من كده مباشين ده أنا من جماعة ناري وجوني كني مباشين كنت ده دونك أنا سر مورانا سفا سرنتنا كسفنا مونترون دي ما أنا بدين كده تيجي ngana akalle kina ngandi kiani riyan toloma makenya ke aka one safari kille nyakama serentu no waga chafana onaka ngey miranta tafandini angelanta tafandini serentu no waga chafana onaka kembire one mannya na wa in kuntum ala safari falam tajidu katiban kama chafanda na kidaga chafana kanaka walla kama khalide kita kaga chafana tay makama kashi kulle kita kaga chafana makama dawa kita kaga chafana keshuni falam tajidu katiban ya sura ni kenya makanya fe kembra kanu manenya na farhanun maqbuda tolome fo kana kenya kinimi anna fo araga na baka kama ma imma ya kan dungaru imma montro imma ganya bubu swa imma kufune imma droke anna tolome fo nya kinne de na kaga na jofe drebe angana abgoden kinni anan tolome fo kinan na fa in amina ba'dukum ba'da yalla kayo gana shuku kayo go nan chekumeya na me dunken na ko na fon khalifa meya kemba nan chekumeya ba fa in amina ba'dukum ba'da falyu'addi alladhi utimina amanatahu igara kebe dunten na ko annan kilindi dunten munte yemmenga utimina igara dunten na ko igara chakanga amanato anna dunten munte fon anna kine nakal وليتق الله كان الله ربه الله بيغنان كمان ولا تكتموا الشهادة كما شهدهم مغندي شهدهم مغندي أنين شهدي كوغني إغني خبار لون مي أنين ينوما بروبا عندك سنا نبالا نكين كنتا خلا دي انتنوما عند شهدهم مغندي ما مغندي كما شهدهم مغندي ولا تكتموا الشهادة ومن يكتموا شهدهم لغنا مغندي فإنه آهم قلبه كما من شندم منا أجانجران تنين أكما شندم منا أوتن تنين أكما شندم منا شندم جنوب تنين جنوب تنين كما والله بما تعملون عليم هذا فوفنا الله يشوتو هل بوتشني كنتم مقللا لله ما في السماوات وما في الأرض وإن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوه يحاسبكم به الله فيغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء والله على كل شيء قدير كآية برقان تنياني بآية آمن الرسول لله ما فنشو الله دنا مريم دو تغاندن دو كما كنا في السماوات كينغا كامبودو نرنونا اوما فنشو الله دنا مرandin do تغاندن دو كما كنا في الارض كينغا نيامبودو نرنونا وين تبدو ما في انفسكم fumbe gan condon cimme nokonga angana bangandi aw tukufu walla gada mogondi yuasim kum billa malla gada ko rosta e ke ko tanyani bur koy ke ko to burde ha alla na ko sinta suya a ko to buru fayaghfiru liman yasha Allah wa yampane yemmen ma gada khanu wa yu'ajibu man yasha aw yemmen yanga katana gada khanu wallahu ala kulli shay'in qadir
Allah ni reniananya Allah ni katananya fonjuka ke abru kan kenyani bi ayati amana rasul آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. نعم آمن الرسول الله لا ينبني من جكي هذا كيرا أكي آمن الرسول مبارنا تموندي كوي بما أتموندي كفونا أنزلا كنغا ينكا إليه كتلي من ربي ننجل كمان بني القرآن الله فارن قد المؤمنين خاتيغا أغاد المؤمنين جكي الله فارن قاتي والمؤمنون كل آمن بالله Allah faran kati yan kaman bane temene mu'minin ka ju tongon din tanyani mene billahi ki tanken Allah ya o malaikati itongon din tanyani ti anke Allah malaika nunga wa kutubihi itongon tanyanti tanken Allah kitabu bangari yang kan nangiri kamunga min at-taurati wal injili wal furqani wal zabur wa rusulihi itongon tanyanti anke Allah faru bangari kai mu'minin ka ikatongon tanyanti kuswa mene Allah faran ka de mu'minin ka jakki مؤمنين قايمتي لا نفرق بين آد من رسله أيجين كما وكوكا أمبارك وانت فتنا باكنيجر وتموني تيشوا وقالوا مؤمنين كذي سمينا أنغدو نيامري كيدي ودمو واتانا ودم نيامري دخلنا لك وغفرانك الله وان يغنى جنوب غفريا ربنا يا يكما وإليك المصير لغريا نكتن كنا الله يا mumni ngare ke ko Allah da manne jadiya Allah ti nam wallahi nam ndunge kagari nyaga ke ma khaju junu ni khafar ni khada naam na khaju ni khafar ni khada naam ay bana khali branki ha wana bagara kenya madu لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. لا يكلف الله نفسا ألا أنت يمكن تباني شو كل فندني نافو وران كما ألا غانتا وط إلا وسعها ما غانتا أنكت في الله نرانا أنشن بما كلا نرا ألا نكين اللي كملونا أنكم مايا لها ما ثم يمكن دا كسبت أغادي كنقول لنا جل خيرنا وعليها ما فنيان قدين دا بونين يمكن كما اكتسبت أغادي كندبر جل بونين يعني أنتو كسبت يعني بمعنى تاوباني يعني نكوا تعال غرتي خفلاني كتاولي فلاني فانا باني تاو تكليفي نكوا تاو تكليف نعم كسبت كني خيرين قال لك كسبت كني بونين قال لك نعم لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليه ما كسبت فمبنين كما ينقطعين كما قدبر قل بري مؤمنين نيتي الله فارنتي ربنا يا يو كما لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا إتي إيو كما أنا مغرقا وغنا مغنا فمبه دبري مغرقا ولا وغنا خطو وغا فتندي نفمبه دبري مغرقا الله تمني نعم نعم انت غرقا نعم هنا الرياض سالي نمباي أبدا كي أيريكي نعم كينا نغنى أنا نغنى ورامو غفزرني أركون إن كلوا نعم كينا يا فكي نياغا ندني دالا نياغا إندانيا كفوانا كي نعم إندانيا خلا ربنا يا يكما ولا تحمل علينا إسرا أن معلكي قتين كنان دو كويدة الله فارن إن الله نياغا أنا
fumbe ogana khataw ogadi dabari Allah mo gore gatay yani Allah ki nam itikadi Allah faren itikadi rabbana ya yokama wala tamil alaina isra anna malliki kote tingando kuyide kama hamaltu ala alladhina min qablina khwanga liki kote tingandi shirobe ni go kan ya gani bani israel ganko Allah de liki kote nyari kamayo bani israel ganko bimana angana chelenkari angana junubu ndabari tubu yente day fo nan kariya wala an tubu yani nan kariya angana golli burenya kabe angana tubi anta to ko kake de ambaka anta le katana da ken liki kote nyama ki bedi liki kote shobe ngana ranyira menga na waqife de amna non kutu bakayra ken liki kote mal liki kote na an famde ikun kadi bimana ikun jakkan kani rubu nya rubu o ku jakkan ni usru ikun kale ni rubu o ku kale ni usru nya tamundi ikun kale nakatandi nya ken kote ni ma kote fi ken Allah parenti wala tamil alina islam kama hamaltu ala allazina min qablina anna ma liki kote tingando kuyde ko ngale liki kote tingandi shoron kamma igori en kana gani bani salgan ko Allah tikadi naam ndanya kada Allah farati kadi rabbana ya yukama wala tuhammilna ma fo tingando ide la taqata lana yani bi sembe ganto da kentingandenga kati fi ganto da kentingandenga yani Allah tikadi naam nte fo tingandi ne kaya kati fi ganto kada Allah farati kadi wa fu anna en kama nanyam pumaka wa fir lana an nujumini kafru dama wa arhamuna anna nyinwa anta maulana nyanu bisa nyanu kama sa shurna no dema alal qawmil kafirin siran kafirin kama Allah do man ko kala Allah tikadi naam ndeke sina khala kun Allah nak kan nabi medi ku motono amulla in tarihi matudu imrana dun ko no fin ko en choranya ni kai madaniya ayan kai agani nabillahi Isa akisma Imran Maryam ibnata Imran na madaniya yan kafarin kama Madina ya وآياتها ay ni nga gemme 200 kama fili aye نزلت بعد الأنفال ayan kasuratul anfal falle aya بسم الله الرحمن الرحيم bismillahir rahmanir rahim ألف لام ميم. Allahu a'lam Allah ni tu ananga tike shorani me fisringa nadu tike shorani me kha min al huruf al muqatta'at anagi la harfu kutunto nyaya harfu kutunto kube diga tampille do shoro kadi menga tanji kena manke shora bani ina kunya yimenga ya harfu ngame harfu tamilu nakato nashun hakimun lahu sirrun qati' harfu tamilu nakato na'am الله لا إله إلا هو الحي القيوم الله لا إله الله نبتي فنا لا إله بتي كمن شنتا إلا هو كمن الله لا إله إلا هو ننتي أتموان القرآن نقونا لا إله إلا هو أتموان القرآن نقونا الله نبتي فنا لا إله بتي كمن شنتا إلا هو كمن الله الحي الله ني بري دومان تن كمانا القيوم الله ني سكاننا كيتغ فونين الحالين نعم نزل عليك الكتاب بالحق مصدقا لما بين يديه وأنزل التوراة والإنجيل نزل عليك الكتاب بالحق نزل كني أشونا ينقى جملة واحدة أنزل كني من ينقى فن نعم إنا أنزلناه نزل كني من ينقى فن أنزل كني أشونا ينقى تاباني أنزل أشونا ينقى تاباني نزل نينقى فن الله دي نزل عليك الكتاب الله القرآن ينقى دكتان كنغ النبي فن يعني سينو تميلو سيكونو هونغ تامبيلو سينو سيكينو هونغ تامبيلو سينو سيكي قرآن ينقى كنغا كتا الله فارغا بلاق قرآن ينقى تتونغو ياما ينقى تغاريو مصدقا لما بين يديه قرآن ريفون تونغون دي كنغا كاني جلي توراة اندو انجيل اندو جبونو امري غارانديو وانزل التوراة الله التوراة لغنا اما وراتي كنغا انزل كن ينقى جملة
واحدة يعني أنزل الله إنا أنزلناه في ليلة القدر من القرآن شو جملة واحدة ننجري كم كتب بيت الإيجي جملة واحدة يعني أنزلنا نعم وأنزل التوراة الله التوراة ينقل كتب موسى جملة واحدة والإنجيل الله الإنجيل ينقل كتب إيسايا جملة واحدة التوراة بالعبرانية الشريعة العبرانية الشريعة والإنجيل باليونانية التعليم الجديد نعم من قبل هدى للناس وأنزل الفرقان إن الذين كفروا بآيات الله لهم عذاب شديد والله عزيز ذو انتقام من قبل معنى نزل الكتاب من قبل بمعنى من قبل وأنزل التوراة والإنجيل يعني وأنزل الفرقان من قبل يعني قبل التوراة والإنجيل نعم القرآن كده قبل التوراة والإنجيل هدى يعني التوراة ينقى من قبل القرآن كان التوراة والإنجيل ينقى من قبل القرآن كان هدى الله ده القرآن كنا ما الله ده التوراة والإنجيل كان دفون للناس شرنا وأنزل الفرقان الله لنا فرقان ينقى الفرقان هنا الفرقان بين الحق والباطل وبين الحلال والحرام وبين يعني الإسلام والتوحيد وبين الإسلام والكفر وبين الإيمان والنفاق الفرقان الفارق بين الحق والباطل إن الذين كفروا شربن كفروا بآيات الله كألا آيني كوا لهم عذاب شديد ينغان كاتين الخيمان كوتانا أقوتغني والله عزيز الله نيندانا نفنت الله كانينا ذو انتقام الله ني بيمبغاندانا الله ني ينغان كاتاندانا ينغان كاتين فوكوتنا سربي ينغان ني امريكان ني كوتا سري شونتي الله غا ينغان كاتاندي ان الله ينغان كاتاندي ماك كنتنو لا يعذب عذابه أحد ولا يوثق وثاقه أحد سرشنتنا الله جا ينغا قدني أن الله ينغا قتل مكة سرشنتنا الله جا شيتين ديني أن الله شيتين دي مكة الوثاقة شيتين دي الوثاقة شيتين دي كشف نعم سمنا